tidak akan pernah haus selama-lamanya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ja'alahu Allah subhanahu wa ta'ala rahmah li ahli al-kawn wa ja'ala khulafa'ahu min al-awliya rahmah lahum ولولاهم بين الأنام لدكتك جبال وأرض لارتكاب الخطيئة. Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sang pembawa rahmat bagi seluruh alam. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan mereka pewaris Nabi, para auliyaillah. Mereka juga menjadi pembawa rahmatnya Allah kepada seluruh alam. Dimana kalau karena bukan mereka semua, maka Allah akan hancurkan seluruh dunia dan isinya. Wa ja'ala habibahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aminan fid dunya wa fi yaum al-qiyamah wa khulafa'uhu aminun fid dunya wa fi yaum al-qiyamah wa man ta'allaqa bihim kana fi aman fid dunya wa fi yaum al-qiyamah wa in takatharat al-fitan khususan fi hadha az-zaman fala ahsan ولا أنفع للأمان من سائر الفتن الذي كل يوم تتزايد في السوشيال ميديا من أن نتعلق ونعلق أولادنا ومن لنا عليه ولاية بسيد الصالحين وبخلفائه من الأولياء والصالحين بسيرهم ومناقبهم وسيرة سيد الأولياء والصالحين محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم. Allah Subhanahu wa taala jadikan beliau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana wujudnya menjadi sebab keamanan bagi penduduk dunia, baik di dunia dan juga di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala jadikan setiap pengikut beliau, penerus perjuangan beliau, para ulama-ulama, para aulia juga menjadi keamanan bagi dunia dan akhirat. Dan bagi mereka yang senantiasa mau meneladani, mengikuti syariat baginda Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa taala juga akan berikan keamanan kepada mereka dari segala mara bahaya, terutama di masa di akhir zaman ini dengan begitu banyaknya fitnah, banyaknya cobaan dan banyaknya ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah ada pintu keamanan kecuali kita tautkan hati kita, kita kuatkan hubungan kita dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقد أخبر بذلك الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم في قوله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لا في الدنيا ولا في البرزخ ولا في الأرض من هم الذين آمنوا ثبت الإيمان في قلوبهم وكانوا يتقون وتزودوا بخير الزاد وهو تقوى الله سبحانه وتعالى. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan gambaran bagaimana mereka penerus baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para aulia yang hidup dalam dunia. Sesungguhnya mereka tidak pernah ada ketakutan pada diri mereka dan tidak ada pernah rasa sedih dan kebingungan pada diri mereka selama di atas dunia. Dan karena wujudnya mereka lah Allah berikan keamanan di atas dunia. Siapa mereka para aulia? Yang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka adalah orang-orang yang betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan menghiasi kehidupannya dengan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, mengambil bagian yang besar dari ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. فبشرهم المولى فقال لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Allah Subhanahu wa taala memberikan kabar gembira kepada mereka. Mereka akan mendapatkan kabar gembira baik di dunia lebih-lebih di kehidupan akhirat Allah Subhanahu wa taala. إن أولياؤه إلا المتقون لا يكون وليا من أولياء الله إلا إذا استقام على التقوى والتقوى امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه فمن لم يكن على التقوى لا يكون وليا لله أبدا وإن مشى على الماء وإن طار في الهواء وإن طوى المسافات الطويلات في أوقات قصيرات فإن هذا يفعله إبليس الخسيس.
Sesungguhnya para wali-wali Allah Subhanahu wa taala adalah mereka yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin dan tidak akan seseorang diangkat menjadi wali oleh Allah kecuali mereka senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Perlu kita pahami ma'asyiral hadirin, apa itu bertakwa? Hakikatnya takwa adalah bagaimana kita senantiasa berusaha melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan sekuat tenaga kita berusaha untuk meninggalkan segala hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanpa dasar takwa, walaupun orang itu bisa berjalan di atas air, walaupun orang itu bisa terbang di atas udara, atau bisa melakukan perjalanan yang cepat, perjalanan jauh dengan yang cepat, semenjak tidak ada ketakwaan pada dirinya, mereka bukanlah aulia Allah Subhanahu wa taala. Wa atqal atqiya wa sayyidul awliya huwa al-habib al-mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa al-qail inni la atqakum lillah wa akhsyakum lah. Sesungguhnya yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri pernah berkata, "Aku adalah manusia yang paling bertakwa di antara kalian dan manusia yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala di antara kalian." Qila li sayyidatina Aisyah, "Hadithina bi a'jab ma ra'aiti min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ma huwa a'jab ma ra'aiti? Qala kanat laylatu min al-layali hiya laylati. فبينما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجرتي إذ قام من الليل واستأذن يقول يا عائشة أتأذنين لي أن أصلي لربي؟ رسول الله محمد ما أوجب الله عليه القسم، لكنه ألهمه الله العدل حتى في الصغر وفي الكبر، يقسم بين زوجاته وما أوجبه الله عليه، لأن الله ألهمه العدل من صغره وهو رضيع، إذ كان يرتضع من ثدي حليمة الأيمن، إذا حولته للأيسر لم يرتضع. لماذا؟ لأنه علم أنه له آخر يرتضع معه ابن حليمة يرتضع من الثدي اليسار، فلم يرتضع حتى يعدل في اللبن في الشرب بينه وبين رضيع حليمة. ألهمه الله العدل، فلهذا كان العدل أساس في دين الإسلام. Perhatikan bagaimana ketika para sahabat bertanya kepada istri Nabi Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Para sahabat bertanya kepada Sayyidatina Aisyah, "Wahai Aisyah, wahai istri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ceritakan bagaimana keadaan Anda bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah ada yang mengherankan? Apakah ada kisah-kisah yang menarik dari kehidupan Anda bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Sayyidina Aisyah menceritakan, pada suatu kesempatan ketika itu Rasulullah lagi gilirannya berada bersama aku, karena Nabi memiliki beberapa istri dan menggilir istrinya setiap malam, dan waktu itu malam itu berada di bagiannya Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha wa ardha. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada bersama Sayyidina Aisyah ketika itu di malam hari. Ketika malam hari, Sayyidina Rasulullah berkata kepada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha wa ardha, "Wahai Aisyah, wahai istriku, apakah engkau izinkan aku malam hari ini untuk sholat kepada Allah, kepada Tuhanku, untuk menunaikan ibadahku?" Di sini Rasulullah SAW mengajar kepada kita untuk bersikap adil, karena beliau tahu malam ini bagiannya Sayyidina Aisyah, seharusnya lebih perhatian kepada istrinya, tidak perhatian kepada yang lainnya, sehingga beliau tidak mau menzalimi istrinya, mau adil kepada istrinya. Bertanya kepada istrinya, apakah engkau mengizinkan aku, wahai Aisyah, untuk sholat kepada Tuhanku Allah Subhanahu wa taala? Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan Rasulullah ini adil dalam segala hal. Tidak pernah berbuat zalim kepada siapa juga, itu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah keadilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nampak mulai ketika beliau kecil. Anda perhatikan itu sejarah Nabi Muhammad ketika beliau dirawat oleh Aminah, dirawat oleh Halimah Asyadiyah, di mana beliau disusui. Halimah punya juga putra kandung yang beliau lahirkan. Tapi Nabi selama dirawat oleh Halimah, Nabi senantiasa menyusui dari Halimah dari sisi susu yang kanan. Setiap dipindah ke kiri, Nabi tidak mau, karena Nabi mau bersifat adil, karena tahu susu yang ke sebelah kiri, air susu yang kiri itu untuk saudara susunya, yaitu yang bernama Abdullah daripada putra Halimah. Jadi Nabi mulai kecil, mulai bayi pun beliau bersifat adil, dan keadilan, bersifat adil adalah asas daripada agama kita, kata beliau.
فقالت سيدتنا عائشة إني أحب القرب منك يا رسول الله ولكني أوثر هواك لأني أعلم هواك مع مولاك. الله سبحانه وتعالى خص حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم إذا نام تنام عينه ولا ينام قلبه. قلب لا ينام، قلب دائما في حضرة مولاه سبحانه وتعالى. Ketika Sayyidina Aisyah diminta izin oleh baginda Nabi Muhammad SAW untuk Nabi bisa mengerjakan sholat, Sayyidina Aisyah mengatakan kepada Nabi, wahai Rasulullah, sebetulnya aku lebih senang engkau bersamaku. Kita duduk bareng, ngobrol bareng, engkau nemani aku wahai Nabi. Tapi aku lebih mementingkan kesenangan Anda. Dan aku tahu bahwa Anda lebih senang untuk dekat kepada Allah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku hilangkan egoku dan aku tidak turuti kemauanku, dan aku izinkan engkau untuk dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Nabi Muhammad SAW senantiasa dekat dan terikat kepada Allah dan ingat kepada Allah, khusyuk kepada Allah. Sampai dalam tidurnya pun dikatakan kalau Nabi tidur itu matanya yang tidur, tapi hatinya tidak tidur dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. إذا كان في الصلاة كان قلبه وجسده في حضرة الله فكان أحسن الأوقات كما قال صلى الله عليه وسلم وجعلت قرة عيني في الصلاة. ألذ الأوقات له الصلاة. فلهذا كان صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم مع أنه أحب أوقاته الصلاة وألذها إذا كان في الصلاة وسمع صوت طفل يصيح تعجل في الصلاة رحمة بذلك الطفل ولأن له أما تصلي، فما أراد أن يعلق قلبها به فعجل صلاته وهي أحب حالاته صلى الله عليه وآله وسلم. Nabi Muhammad SAW ketika beliau mengerjakan sholat, bukan hanya fisiknya beliau juga sholat, tapi hati beliau juga ikut sholat, berada di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fisik dan hati beliau senantiasa berada di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ibadah salat yang beliau lakukan bagi Nabi Muhammad adalah paling afdalnya waktu ketika beliau dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Nabi mengatakan, Allah jadikan penyujuk mataku, hobiku adalah mengerjakan salat. Mendapatkan nikmat yang besar ketika beliau salat dan munajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam keadaan seperti itu pun juga Nabi ketika sholat, dan itu adalah sesuatu yang paling digemari oleh Nabi Muhammad SAW. Kalau Nabi menjadi imam dan Nabi mendengar ada anak bayi menangis, takut ibunya kebingungan, Nabi mempercepat sholatnya agar anak itu bisa dirawat oleh ibundanya. Walaupun sholat itu beliau gemari dan beliau cintai lebih dari segala-galanya, tapi tetap rahmatnya Allah yang Allah ajarkan kepada Rasulullah mementingkan keadaan umatnya, sehingga dipercepat sholatnya Nabi agar ibundanya bisa memperhatikan anak yang menangis tadi. Nabi SAW كان إذا حزبه أمر أو حزنه أمر أو أهمه أمر يفزع للصلاة لأن الصلاة صلة بين العبد ومولاه. Rasulullah SAW jika menghadapi suatu perkara yang pelik, beliau menghadapi suatu keadaan yang butuh pemikiran dan butuh keputusan yang cepat, segera beliau menghadap Allah, munajat kepada Allah di dalam sholatnya, menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hakikatnya seorang hamba ketika sholat kepada Allah, maka dia menyambung hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. فمن أراد أن يكلم الله أن يتصل بنور الله ماذا يكلمه على أي رقم فليسبغ الوضوء وليحرم بالصلاة فإنه إذا كان في الصلاة يكلم الله. فكل من أراد أن يكلم مولاه فليسبغ الوضوء وليحسنه وليصلي بقلب حاضر ليس فيه إلا الله فإنه بين يدي الله سبحانه وتعالى. Oleh karena itu, ma'asyiral hadirin hadirat rahimakumullah, kalau kita semua ingin bisa bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau sama manusia kita bisa telepon langsung, nomornya ada, kita telepon, kita tekan melalui HP kita. Kalau sama Allah, kita nggak tahu nomornya. Nomornya bagaimana? Kita kerjakan sholat menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita ingin munajat kepada Allah, bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerjakan wudhu dengan sempurna, perbaiki wudhu dan kerjakan, amalkan wudhu kita dengan sempurna. Setelah itu masuk ke dalam sholat dengan khusyuk dan khudur di dalam sholat kita, maka hati kita akan nyambung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hakikatnya orang yang sholat sedang bercakap-cakap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. فلهذا علمنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم
إذا اشتد عليك أمر أهمك أمر تصلي ركعات قضاء الحاجة لله تعالى، تسبغ الوضوء، ثم بكيف أسبغ الوضوء؟ تؤديه بفروضه وسننه، ثم تصلي لله صلاة لا تحدث فيها نفسك إلا بما أنت فيه من حضرة الله سبحانه وتعالى، ثم بعد ذلك السلام، تحمد الله وتثني عليه وتصلي على حبيبه ومصطفاه، وتفصل قضاء الحاجة من مولاك سبحانه وتعالى، فإنه يقضيها بإذن الله سبحانه وتعالى. هكذا علمنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. عند الشدائد نلتجئ إلى الله. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita semua umatnya, kalau kita memiliki suatu permasalahan yang ingin cepat selesai, kita punya hajat yang ingin segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kerjakanlah salat untuk qadha'il hajat agar Allah kabulkan hajat kita dengan didahului dengan menyempurnakan wudu Anda. Bagaimana menyempurnakan wudu itu? Berwudu dengan mengamalkan yang wajib dan menghiasi dengan yang sunnah-sunnah sebagaimana diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian Anda masuk ke dalam sholat Anda dalam keadaan khusyuk kepada Allah, hanya mengharapkan ridha Allah, tidak memikirkan hal yang lainnya kecuali fokus di dalam sholat Anda kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah sholat Anda duduk, Anda berdoa kepada Allah, Anda dahului dengan tahmid memuji Allah, kemudian bersalat pada Nabi Muhammad SAW. Kemudian setelah itu mintalah kepada Allah, mohonlah kepada Allah, dan insya Allah berkat salat yang Anda kerjakan tadi, segala hajat Anda akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. قال الصحابة كنا جلوس بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبينما نحن كذلك إذ جاء رجل أعمى يقول يا رسول الله ادعو الله أن يرد لي بصري، فقال شئت أن تصبر لك الجنة؟ فقال نعم العقبة، أريد الجنة وأريد أن أسأل الله أن يرد لي بصري. فعلمه النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقال اذهب وأصبغ الوضوء ثم صلي ركعتين لله سبحانه وتعالى، هذه صلاة قضاء الحاجة، وقم بعد ذلك واحمد الله واثني عليه. ولا شك أن كل دعاء تقدم بالحمد عليه والصلاة على النبي محمد وتختمه بالحمد والصلاة عليه النبي محمد، فإنه أرجى للقبول، لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول كل دعاء محجوب حتى يصلى عليه. Ceritakan waktu itu sahabat berkumpul dengan baginda Nabi Muhammad SAW, dan setelah itu datang seorang sahabat yang buta, datang kepada Rasulullah SAW. Sahabat ini mendatangi Nabi, berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, doakan aku agar bisa melihat kembali penglihatanku dan bisa melihat kembali aku. Kata Nabi Muhammad SAW, mau tidak kau sabar? Kalau sabar kau dapat surganya Allah, sabar tetap buta. Kata sahabat tadi, aku ingin surga wahai Nabi, tapi aku juga ingin melihat, biar dapat dua-duanya wahai Nabi. Akhirnya diajar oleh Nabi Muhammad SAW. Oleh karena itu, kalau kau ingin doamu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ambil wudhu yang baik, kerjakan yang wajib, amalkan yang sunnah-sunnah dalam wudhumu. Kemudian setelah itu kerjakanlah sholat qadha'il hajat agar Allah kabulkan hajat kalian sebagai sholat yang tadi beliau ajarkan kepada kita. Kemudian setelah Anda mengerjakan sholat 2 rakaat tadi, Anda berdoa kepada Allah, didahului dengan tahmid memuji Allah, kemudian selawat pada Rasulullah SAW. Setelah itu sampaikan dan baca segala doa yang Anda inginkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan setelah itu doa itu Anda tutup dengan selawat dan tahmid kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi mengatakan setiap doa kalau tidak didahului dengan sholawat dan tidak akan ditutup dengan sholawat, maka doa itu akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. فعلمه الدعاء المبارك فقال فقل بعد ذلك اللهم اني اسالك واتوجه اليك بنبيك محمد نبي الرحمه، يا محمد يا رسول الله يا نبي الرحمه، اني توجهت بك الى الله في قضاء حاجتي وهي كذا، ثم يقول اللهم شفعه في. فذهب الرجل وعمل ذلك وأصبغ الوضوء وصلى وأتى بالدعاء. فقال الصحابة لم نتفرق من مجلس النبي محمد حتى رجع إلينا وقد رد الله له بصره. Kemudian orang ini
Setelah diajarkan oleh Nabi dengan mengerjakan sholat dan doa tadi, Nabi mengajarkan sebuah doa. Doa yang tadi beliau baca, bertawasul kepada Rasulullah SAW, menyebut nama Nabi Muhammad, ya wahai Muhammad, dengan namamu semoga Allah kabulkan segala hajatku. Kemudian orang itu diminta untuk meminta doa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan akhirnya orang itu pulang mengerjakan apa yang diperintahkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Dia wudhu dengan sempurna terlebih dahulu, dikerjakan sunnah-sunnahnya selain yang wajibnya, kemudian dia sholat sunnah 2 rakaat qadha'il hajah, kemudian membaca doa sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW tadi, yang beliau baca doanya. Kemudian tidak berlalu lama sebelum kami keluar dari majelis tersebut, orang itu sudah kembali kepada kami, kembali matanya sudah bisa melihat, memandang, dan penglihatannya kembali biidznillah karena Nabi Muhammad SAW. فبعد أن أذن سيدتنا عائشة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم فقام إلى ماء وتوضأ وأصبغ الوضوء ثم قام يصلي لله سبحانه وتعالى وقام وركع وسجد وبكى حتى اخضلت وابتلت لحيته من كثرة البكاء ثم قام يصلي ويركع ويسجد لله وبكى في سجوده حتى ابتلت الأرض التي كان يصلي عليها. وما كانت حجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ما كانت سيراميك ولا بلط، كانت تراب، حتى ابتل التراب الذي سجد عليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم حياء من الله، خوفا من الله، لأن العبد كلما زادت معرفته بالله زاد خوفه من الله وزادت مراقبته لله سبحانه وتعالى. Dan ketika Nabi telah diizinkan oleh Sayyidina Aisyah untuk sholat kepada Tuhannya, menghadap Allah Subhanahu wa taala, maka Nabi pergi ke tempat untuk beliau berwudu. Beliau ambil air untuk wudu dan beliau berwudu dengan sempurna ketika itu. Setelah itu beliau mengerjakan sholat menghadap Allah Subhanahu wa taala, dan di dalam sholatnya dengan khusyuknya, dengan huzurnya, dan beliau menangis di hadapan Allah sampai basah itu jenggot baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau rukuk, beliau sujud, dan beliau pun menangis di dalam sujudnya kepada Allah Subhanahu wa taala sampai sajadah dan juga tanah yang di atas sajadah tempat beliau sholat tersebut basah dengan air mata baginda Nabi Muhammad SAW. Dan rumah Nabi bukan seperti rumah kita, di mana lantainya bukan keramik, bukan marmer, tapi lantainya dari tanah, dan tanah itu basah karena air mata baginda Nabi Muhammad SAW. Begitulah keadaan Nabi, dan begitulah orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena semakin orang bertakwa kepada Allah, maka semakin takut kepada Allah, semakin haya kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin orang mengenal Allah, maka akan semakin takut kepada Allah Subhanahu wa taala. قال سيدتنا عائشة رضي الله عنها وهو على هذه الحالة من مناجاة لله وبكائه حتى طلع الفجر حتى جاء بلال يؤذنه بصلاة الفجر. Kemudian itulah yang terjadi pada Nabi Muhammad SAW. Dan Sayyidina Aisyah memperhatikan, melihat bagaimana keadaan Nabi, dan beliau seperti itu sampai Sayyidina Bilal, sahabat Nabi, mengumandangkan azan untuk salat subuh. فلما جاء بلال قال يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. هذا البكاء وهذا الخوف، وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك. قال تعالى إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم أفلا أكون عبدا شكورا. Sayyidina Aisyah melihat keadaan Nabi tersebut sampai subuh Nabi sholat menangis memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa Anda lakukan seperti ini? Bukan karena Allah telah mengampuni Anda? Malah sebelum dosa itu dilakukan Allah telah ampuni dosa Anda, dan tidak mungkin Anda berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an pun telah berkata, firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya telah kami bukakan bagi engkau wahai Muhammad pintu kebukaan yang sempurna, dan aku ampuni dosamu yang telah berlalu dan aku yang datang. Kenapa engkau berbuat seperti ini wahai Nabi Muhammad SAW? Rasulullah berkata, wahai Aisyah, apakah salah kalau aku menjadikan hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم أحب الخلق لله وأكرم الخلق على الله،
وأحسن وأفضل ما خلق الله سبحانه وتعالى، الذي خيره الله عندما أعطاه مفاتيح خزائن ملكوت السماوات والأرض، وخيره بأن يكون نبيا ملكا أو نبيا عبدا، فتواضع لله وقال اختار أن يكون نبيا عبدا. خيره بين أن تكون حصبة مكة وجبالها جيح ذهبا تسير معه حيث سار، فأراها أيما شمم، فقال حلال لا يسأل عنها يوم القيامة، أجوع يوما فأصبر وأشبع يوما فأشكر. هكذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعل ذلك ليعلم أمته ويشرع لأمته حتى ترغب بقلوبها لما عند الله وللدار الآخرة، ولا تجعل الدنيا في قلوبها، لأنها إذا كانت في القلوب شغلتك عن الله وحجبتك عن الله، وإذا كانت في يدك أعانتك على طاعة الله سبحانه وتعالى. Begitulah inilah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paling mulianya makhluk Allah, paling afdalnya, paling tingginya makhluk Allah Subhanahu wa taala. Malah tidak ada makhluk yang lebih mulia dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makhluk yang diberi pilihan oleh Allah untuk menjadi nabi dan menjadi seorang nabi dan seorang raja, atau menjadi nabi dan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah izinkan bagi Rasulullah kalau mau dibukakan semua pintu-pintu kemuliaan di dunia, daripada kekayaan-kekayaan dan kemegahan di atasnya, kalau mau dan diinginkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Tapi Nabi lebih memilih untuk menjadi seorang hambanya Allah Subhanahu wa taala. Gunung yang ada di Mekah diizinkan atau diminta atau boleh dan diberikan, kalau Rasulullah mau diizinkan emas untuk baginda Nabi Muhammad SAW. Tapi semua itu tidak diinginkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Seraya beliau berkata, aku lebih senang sehari aku dalam keadaan lapar, ketika lapar aku akan sabar, dan sehari aku dalam keadaan kenyang, dan ketika kenyang aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah baginda Nabi Muhammad SAW yang mengajarkan kepada kita umatnya untuk tidak terlalu cinta di atas dunia, karena cinta kepada dunia menjauhkan kita dari cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ja'a rajulun ila Amirul Mu'minin Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. يا أمير المؤمنين هل أنا من أبناء الدنيا أو من أبناء الآخرة؟ قال جواب هذا السؤال عندك وليس عندي. كيف هذا يا أمير المؤمنين؟ قال إذا جاءك شخص يعطيك وشخص محتاج بغى مساعدة لله سبحانه وتعالى، أيهما أحب إليك؟ إن كان الذي يعطيك أحب من الذي يأخذ منك فأنت من أبناء الدنيا، وإلا فإن كان الذي تعطيه أحب إليك من الذي يعطيك فأنت من أبناء الآخرة. Seseorang mendatangi Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Orang ini datang kepada Sayyidina Ali, berkata kepada Sayyidina Ali, wahai Imam Ali, wahai Sayyidina Ali, wahai menantu Nabi, coba lihat diriku. Engkau lihat diriku ini pencinta dunia atau pencinta akhirat, abna dunia atau abna akhirat? Kata Sayyidina Ali, jawabannya itu ada pada dirimu sendiri, aku nggak bisa tahu. Bagaimana engkau? Apakah memang cinta dunia apa cinta akhirat? Begini aja, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, lihat keadaanmu, lihat kau ukur dirimu sendiri. Bagaimana kalau datang dua orang kepadamu? Ada satu orang datang kepadamu bawa hadiah, ngasih kau hadiah, dan satu orang datang kepadamu minta sedekah. Mana yang lebih engkau cintai? Mana yang lebih engkau senangi? Kalau engkau lebih senang orang datang bawa hadiah kepada kau, berarti engkau adalah pecinta dunia. Adapun kalau engkau senang orang datang kepadamu meminta bantuanmu, minta sedekah darimu, maka engkau adalah pecinta akhirat, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Allah Subhanahu wa ta'ala يقول المال والبنون زينة الحياة الدنيا زينة. فلهذا هذه الزينة إذا أردناها تكون لنا معينا على آخرتنا فلا بد في المال أن نأخذه من حله وأن نضعه في محله، وفي البنين نربيهم على خلق النبي محمد وأدب النبي محمد وقرآن النبي محمد، يكون زينة لنا في الدنيا وفي يوم القيامة.
Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada kita bahwa harta dan anak-anak itu adalah perhiasan dunia, perhiasan bagi kita di alam di atas dunia yang menyenangkan hati kita. Dan kalau kita ingin perhiasan itu bermanfaat untuk akhirat kita, bermanfaat untuk menyampaikan kita ke dalam surga ya Allah Subhanahu wa taala, jadikanlah harta tersebut kita ambil dengan cara yang halal, ambil dari sumber yang halal, kemudian juga salurkan kepada yang berhak untuk memilikinya. Dan juga perhatikan anak-anak kita, jadikan anak-anak kita, perhatikan pendidikannya, perhatikan agamanya, perhatikan akhlaknya. Kalau dua hal ini kita perhatikan, maka dunia dan anak-anak itu menjadi perhiasan bagi kita di dunia dan juga perhiasan di akhirat kita. ولهذا يتعين على الأب والأم أن يعتنوا بأبنائهم من الصغر. هذا ربي أكرمنا بهذه النعمة، وكل عبد أكرمه الله بنعمة أرادها تزداد تنبلاقي فعليه بشكرها، فإن الشكر قيد للنعم الموجودة وصيد للنعم المفقودة. فلهذا ندبنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا هجمت عليك نعمة غير متوقعة أن تسجد شكر لله سبحانه وتعالى إن كنت على طهارة، وإلا تتطهر وتسجد شكر لله سبحانه وتعالى على ما أنعم، إما باندفاع نقمة أو بهجوم نعمة غير متوقعة. Oleh karena itu, ma'asyiral hadirin hadirin rahimakumullah, kalaupun kita memiliki anak yang Allah anugerahkan kepada kita, titipkan kepada kita anak-anak, maka didiklah dengan sebaik-baiknya. Karena itu amanat dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagai bentuk syukur kepada Allah, kita jaga mereka, kita perhatikan pendidikan mereka dan akhlak mereka. Karena setiap syukur yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dengannya Allah Subhanahu wa taala akan berkahi rezeki yang Allah berikan kepada kita, dan dengannya Allah Subhanahu wa taala akan jauhkan kita dari segala mara bahaya daripada rezeki tersebut. Oleh karena itu, senantiasalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan atas segala nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Dengan sujud syukur kepada Allah. Kalau perlu juga, kalau nggak punya wudhu, ambil wudhu dulu, kemudian sujud syukur kepada Allah atas segala nikmat yang Allah berikan kepada anda. لهذا ندب النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن نحصن أولادنا من الشيطان قبل أن يخرجوا إلى الدنيا. كيف؟ قال إذا جاء أحدكم أهله فليقول اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقنا فإنه لا يصيبه شيء من أذى الشيطان. Perhatikan bagaimana Rasulullah mengajarkan kepada kita. Semenjak awal Nabi sudah mengajarkan kepada kita bagaimana kita mendoakan agar anak kita jauh dari godaan syaitan. Jadi semenjak awal, sebelum anak itu wujud di atas dunia, bagaimana caranya? Kita ketika datangi istri kita, disunahkan untuk baca doa. Doanya hafal semua iso rata-rata ini. Ya, semoga Allah jauhkan daripada syaitan diriku dan istriku dan apa yang Allah berikan rezeki di dalam rahimnya. Insya Allah dengan cara seperti itu akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala anak yang lahir dari rahim istrinya tersebut. والأم في أيام حملها إذا كانت دائما تسمع القرآن، دائما تسمع ذكر الرحمن، فإنه يتربى في بطن الأم ابنا صالحا. Dan ibu ketika senantiasa dalam keadaan hamil, senantiasa sering mendengarkan Al-Quran atau membaca Al-Quran, sering mendengar zikir kepada Allah ataupun membaca zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka bacaan yang dia baca itu akan membekas pada anak yang akan lahir di dalam rahimnya. فإذا ولد أراد أن يؤذيه الشيطان يصرخ الطفل ويبكي. ندب لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الحال أن نؤذن في أذنه اليمنى وأن نقيم في أذنه اليسرى. فإن الشيطان يفر من الأذان ويهرب وله ضرار min syiddati khawfi min dzikrir rahman. Dan ketika anak itu lahir, bayi tersebut itu lahir, bayi itu menangis, seakan-akan diganggu pertama kali oleh setan ketika bayi itu lahir. Agar jauh dari gangguan setan tersebut, maka disunahkan oleh Nabi kita untuk menghadani anak kita di telinga kanan dan juga memberi iqamah atau membacakan iqamah di telinga kiri, dan itu sunnah baginda Nabi Muhammad SAW. Dan diriwayatkan setan itu lari ketika mendengarkan azan, sehingga disunahkan untuk bacaan tersebut dibaca di telinga anak-anak kita. كذلك كلما ساء خلق الطفل أو غضب أو نحو ذلك أردته أن يهدأ فأذن في أذنه اليمنى وأقم في اليسرى
فيذهب ما به بإذن الله سبحانه وتعالى. Begitu juga beliau memberi resep, kalau anak kita tantrum, ya, anak kita berontak, marah-marah, dia jerat-jerit, adani aja telinga kanannya dan kau mati telinga kirinya. Insya Allah anak kita akan jadi tenang berkat daripada bacaan azan tadi. وندب لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم قراءة هذه الآية سواء كان المولود أنثى أو ذكر. وإني أعيدها أن يمسك على ناصية الطفل ويقول هذه الآية وإني أعيدها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Dan Nabi mengajarkan doa kepada kita, doa yang ada di dalam Al-Quran. Ketika bayi itu dilahirkan, kita baca ini doa, baik bayi itu laki-laki atau bayi itu perempuan. Bacaan yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita letakkan telapak tangan kita di kepalanya. Sesungguhnya ini wizuha, sesungguhnya aku meminta perlindungan kepada Allah, kepada anak ini daripada setan dan juga daripada pasukan setan. وإذا أراد أن يسعد بابنه أو بنته في الدنيا وفي الآخرة فليربه على الأدب الحسن والخلق الحسن إذ كل خلق حسن مأخوذ من سيرة جد الحسن محمد إذ هو القائل إن أحسن الحسن الخلق الحسن. Kalau ingin anak kita menjadi anak-anak yang baik, anak-anak yang menjadi penunjuk mata kita, senantiasa didik anak kita dengan akhlak yang baik yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sebaik-baiknya akhlak adalah akhlak yang diajarkan oleh Jaddul Hasan, itu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكل الأخلاق والآداب مأخوذة من سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فإنك إن ربيت أولادك على الأخلاق والآداب سعدت بهم في الدنيا والآخرة بذكر حسن في الدنيا وبذكر حسن بعد الممات. فالذهب يفنى ويبيد إن خلفته بلا أدب، لكن إن خلفت الأدب وخلفت له الذبح حفظ ذلك الذهب بذلك الأدب والخلق الحسن. وإن لم تخلف لهم شيء كان الذكر الحسن كلما رؤي ابنك على الأدب الحسن والخلق الحسن ذكرت وأنت في قبرك بذكر حسن. Oleh karena itu, didik anak kita dengan akhlak yang baik, dan semua akhlak yang baik itu bersumber dari perilaku dan sejarah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita didik anak kita dengan akhlak yang baik dan perilaku yang baik yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka akan menjadi kemuliaan baginya dan juga menjadi kemuliaan bagi orang tua kita walaupun kita sudah meninggal dunia. Sehingga ketika disebut anak kita dengan akhlak yang terpuji, akhlak yang baik, maka hal itu menyenangkan hati kita. Daripada kita meninggalkan anak-anak yang tidak memiliki akhlak baik, maka hal itu akan menjadi kesusahan kita di alam kubur kita kelak. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyamah ahasinuhum akhlaqa." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, sesungguhnya yang kelak paling dekat denganku di surganya Allah Subhanahu wa taala adalah mereka yang paling baik akhlaknya. لهذا ندب للنبي محمد صلى الله عليه وسلم كلما نظرت في المرآة الحمد لله ربي حسن صورتي الحمد لله تقول اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. Oleh karena itu Nabi mengajarkan kepada kita, setiap kita melihat diri kita di cermin, memandang diri kita yang tampan, yang cantik, yang sudah bersih tubuh kita, kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi mengajarkan doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ketika kita memandang kita di diri kita di dalam cermin tersebut. Ya Allah, sebagaimana Engkau perbagus bentuk fisikku, maka perbaguslah akhlakku. Dan itu doa diajarkan oleh Nabi Muhammad. Allah yuwaffiqna wa iyyakum للتحلي بالأخلاق الحسنة ونربي أولادنا على الأخلاق الحسنة أخلاق الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Semoga Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita semua untuk bisa mengamalkan akhlak-akhlak yang terpuji warisan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah takdirkan kita sanggup untuk mendidik anak kita semua untuk berjalan di jalan akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an nurabbihim 'ala al-mahabbah wa safa' al-qulub faqad kana al-habib al-mahbub la yudhiru li ahadin ghishan wala dhurra wala hikdan wala hasada. Dan semoga kita juga bisa membimbing anak kita dan kita semua untuk membersihkan hati kita
menjauhkan dari sifat-sifat tercela dalam hati kita. Karena Nabi tidak mengajarkan kita untuk dengki, Nabi tidak mengajarkan kita untuk gigir, Nabi tidak mengajarkan kita untuk sombong dalam segala perlakuan kita. صاحب القلب الصافي لكل الخلق لا يحمل لهم غشا ولا ضرا ذاك هو الذي شيخه النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأما الحسود فشيخه الشيطان الرجيم. Orang yang hatinya bersih, tidak ada dengki kepada siapapun juga daripada hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak ada iri kepada siapapun juga daripada hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala, maka orang seperti itulah yang menjadikan Nabi sebagai gurunya. Adapun kalau ada orang hatinya suka dengki kepada orang lain, iri kepada orang lain, hasud kepada orang lain, maka dia menjadikan setan sebagai gurunya. Nabi Muhammad SAW بشر بعض أصحابه بالجنة فنظر الصحابة إلى أي عمل هذا فلما سئل قال إني أبيت كل ليلة ليس في قلبي شيء على أحد إن كان لي على أحد حق سامحته لله وإن كان لأحد علي حق لم أنم حتى أطلب العفو والمسامحة فأبيت كل ليلة وقلبي صافي على جميع المؤمنين لا أحمل غشا ولا ضرا ولا حقدا ولا حسدا على أحد بل أضمر النفع لجميع المؤمنين. Nabi Muhammad SAW pernah memberitahu sahabat tentang sahabat yang lain yang Nabi sebutkan namanya ketika itu, ini orang termasuk ahli surga. Sahabat yang lain tertarik, ingin tahu kenapa dikatakan ahli surga, apa sih amalnya, apa sih wiridnya, kok bisa dikatakan ahli surga oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Akhirnya ditanya, apa yang kau lakukan, ibadah apa yang kau kerjakan, biar bisa kami tiru, sehingga kami juga tercatat sebagai penghuni surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata orang itu, aku bukan orang yang banyak sholat atau zikir kepada Allah, hanya saja aku senantiasa membersihkan hatiku, dan tidak pernah aku tidur setiap malam kecuali aku bersihkan hatiku dari prasangka buruk kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ada orang berbuat salah kepadaku, menyakiti diriku, sebelum aku tertidur aku maafkan itu orang, aku maafkan kesalahannya. Dan kalaupun aku pernah berbuat sesuatu yang mengganggu orang lain, menyakiti orang lain, tidak akan aku tidur kecuali aku setelah meminta maaf kepada orang tersebut, sehingga aku tertidur dalam keadaan hati yang bersih dari prasangka-prasangka buruk. لا يكون وليا من أولياء في يوم ما الحسود أبدا. لماذا؟ لأنه ليس من أهل الإيمان، بل هو في أقل درجات الإسلام، بل ربما مات على سوء الخاتمة، إذ أن الحسود يعترض على الله الذي قضاه وقدر كل شيء بحق. فذو القلب السليم إذا رأى نعمة عند حد أثنى عليها وقال لا يا رب كما أنعمت على فلان فزده وأعطني كما أعطيته. ذاك العبد صاحب القلب السليم. Seorang wali tidak akan bisa menjadi wali kalau di dalamnya ada sifat hasud kepada hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak mungkin orang yang memiliki sifat hasud, dengki, iri kepada siapa juga daripada hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Malah orang yang di dalamnya ada sifat hasud, orang itu memiliki kadar iman yang paling rendah, malah ditakutkan su'ul khotimah, meninggal dalam keadaan su'ul khotimah ketika di dalam hatinya ada sifat dengki, ada iri hati kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu bersihkan terus hati kita, jauhkan daripada sifat hasud. Kalaupun ada kita melihat saudara kita mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Allah berkahilah nikmat yang telah Engkau berikan kepada hamba tersebut, dan tambahi nikmatnya kepada hamba tersebut ya Allah, dan juga berikan nikmatnya juga kepada bagianku. Kata doa yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Al-Haddad biwasiyatan jama'at lana al-wasaya kullaha fi kalimatain. فقال عليك بتقوى الله في السر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدوام. Al-Habib Abdullah Al-Haddad mewasiatkan kepada kita dalam satu bait syairnya dengan dua kalimat yang sudah mengumpulkan semuanya, segala macam nasihat terkumpul di dalamnya, di mana Imam Haddad berkata, hendaknya kalian senantiasa menjaga untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, baik ketika kalian berada di hadapan orang banyak ataupun ketika kalian sendiri, dan hati kalian bersihkan dari semua sifat-sifat yang tercela. Allah yutahhir qulubana wa qawalbukum min al-arjas wa yuhalliha bi khuluqin hamidin yartadihi Allah wa rasuluhu wa yukhallina an khuluqin dhamimin yabghadhu Allah wa rasuluhu.
Semoga Allah Subhanahu wa taala bersihkan hati kita daripada akhlak-akhlak yang baik, daripada sifat-sifat yang baik. Allah hiasi hati kita dengan sifat-sifat yang baik insyaallah, dan jauhkan daripada sifat-sifat buruk insyaallah. ويوفقنا وإياكم لكل ما يرضيه عنا ويوفقنا لتربية أولادنا على سيرة النبي محمد وتعليم سيرة النبي محمد وأخلاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada kita untuk bisa berjalan di jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada kita untuk bisa mendidik anak kita berada di jalannya Nabi Muhammad, mengikuti sirahnya Nabi Muhammad, mengikuti akhlaknya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita pun diridhai oleh Nabi Muhammad. ويحفظنا وإياكم من وساوس الشيطان ولا يجعل الشيطان علينا سلطان ويشرح صدورنا بالقرآن. Dan Allah Subhanahu wa taala jauhkan dari diri kita dan hati kita was-was daripada syaitan, dan Allah bersihkan hati kita daripada godaan syaitan, dan Allah bersihkan hati kita semua. ويجعلنا وإياكم من متعاونين على البر والتقوى ونشر شرع النبي المصطفى وإحياء سنة الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Allah jadikan kita saling tolong menolong, bantu membantu dalam kebaikan, dalam menyebarkan syariat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan menghidupkan ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifaul qulub. Sifaul qulub. شفاء القلوب، ويجعل إن شاء الله في هذا المجلس شفاء لقلوبنا وقلوبكم من جميع الأمراض، ويخلينا عن كل خلق ذميم ويحلينا بكل خلق حميد كريم. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan hadiran kita di majelis ini menjadi obat untuk hati kita dari segala penyakit yang ada dalam hati kita insyaallah, dan Allah penuhi hati kita dengan akhlak-akhlak yang baik. ويبارك في المولودة المباركة زينب حنون ويجعلها إن شاء الله بار بوالديها وبدهم خير وبركة عليهم ويحفظها من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة ويجعلها في الصالحات العابدات الطائعات العالمات الموفقات للأخلاق الكريمات. Dan Allah jaga putri Habib Aulia yang tadi kita bacakan Fatihah dan kita tasmiyahkan bersama-sama. Semoga Zainab Hanun, semoga Allah Subhanahu wa taala jaga beliau, jaga dari segala fitnah syaitan, dari godaan syaitan, dan Allah tumbuh kembangkan beliau dalam keadaan taat kepada Allah, bertakwa kepada Allah dengan akhlak yang baik yang diberikan oleh baginda Nabi Muhammad. ولا يصبنا وإياكم من هذا المجلس بدون مغفورة وحاجات مرضية وتقرعنا بأنفسنا وفي أولادنا نسمع فيهم بكل خير ويقتدون بسيد أهل الدنيا وسيد أهل الأخرى ويجعلنا وإياكم من الموفقين لكل خير بجاه النبي محمد الذي دلنا على كل خير. Tidak kita bangkit dari majelis ini kecuali kelak Allah ampuni segala dosa kita, dan Allah berikan taufik dan hidayah kepada kita untuk bisa melangkah berada di jalan yang diridhai oleh Nabi Muhammad SAW, dan kita senantiasa melihat keadaan anak-anak kita dalam keadaan yang baik insyaallah, keadaan yang menyenangkan hati kita, menyenangkan hati Nabi Muhammad SAW, dan Allah jauhkan diri kita dan anak-anak kita dari pergaulan yang buruk, pergaulan yang dibenci oleh Nabi Muhammad SAW. Allahumma ya man wafaqana al-khair wa anna alayhi wa wafaqna al-khair wa anna alayhi. اللهم إنا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نعمتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا مالك الدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم اصلحنا وأصلح بنا واصلح لنا أولادنا وبناتنا ونساءنا يا رب العالمين، واحفظنا من وسواس الشيطان الرجيم، ولا تجعله علينا سلطان يا رحيم يا رحمن. واشرح قلوبنا بالقرآن واطلق ألسنتنا بالقرآن واعمل قلوبنا بالقرآن بحق القرآن وبحق من أنزل عليه القرآن سيدنا ومولانا محمد سيد ولد عدنان يا رحيم يا رحمن. أصلحنا وأصلح بنا واجعلنا صالحين مصلحين وخلقنا بأخلاق الصالحين وابعد عنا كل خلق ذميم وحلنا بكل خلق حميد كريم يا رحمن يا رحيم. احفظ أولادنا وارزقهم ولا تضرهم ووفقنا ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلنا من أبر الأبناء بالآباء والأمهات أحياء وأموات واقضنا الحاجات واغفر الذنوب والخطيئات واجعلنا في الحصن الحصين من جميع الأذيات حرز المكي من الذنوب والخطيئات كلنا ما مضى واحفظنا فيما بقي وما هو تحصل الأولاد والبنات والزوجات اجعلهم صالحات طائعات عابدات راضيات مرضيات لله رب البريات وأطل الأعمار في خيرات ومسرات وأمان من كل البليات واجعل آخر كلامنا من ضمن رضايا جالنا
قول لا إله إلا الله. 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 محمد رسول الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليه وعلى الله تعالى من الآمنين. اللهم احينا عليها يا حي، متنا عليها يا مميت، عظنا عليها يا بائد. آمين. اجعلنا في قلوبنا وبها ذنوبنا، واستر بها عيوبنا، واصلح بها قلوبنا، واصلح بها واصلح بها أولادنا وبناتنا يا رب العالمين. آمين. إنك على كل شيء قدير ولجبل جدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي ومن غير صحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.